Gdje ste, sokolovi moji? Ovdje Dule brat lud. Da li ste vi nekad vidjeli Crnogorca kako igra Zulu? Ne. Logično da ne. Zato ćete sada vidite mene kako igram. Da odmah oderemo buzove. Double kill. Triple kill. Okej. Nemojte se čuditi mene, ovo je moj stari kanal. Evo, mene samo može da usere ovako. O, kako ovaj pucao sa shotgun, bogati. Max. Ajde. Ajde. Headshot. You win. Znači, Bože, doktor. Vidimo u sljedeći klipu. Ćao. Šalim se, brate, nastavljamo mi. First blood. Like a boss. Double kill. Headshot. Istina. Ima li koja bomba da mene neće da ubije? Znači, imao sam te majku. Znači to. Ne! S leđa, Brukelo, samo tako i umiješ. Pi. Samo s leđa i umiješ da ubiješ. Enex. Smrti jedna. Ajde, što se zalagao. Radi 60 FPS i onda padne 40. Ja ne znam šta se ovdje dešava. Mislim da će neko da izbriše Zulu sa kompjutera. Headshot. Đauk. Ajde. Double kill. Headhunter. Čekaj. Vidi skoro, vidi skoro. Revenge. Evo se radi. Pasa, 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 pasa. Come se... Double kill. Pasa. Revenge. Pasa, pasa. Pasa, jes previše brz. Previše brz, da, previše brz. Da. Triple kill. Bio sam.
lep. Aj na koju foru. Nema veze. Personite, personite. Šta si došao tu? Ne može to bez mene. Krenete li vi to sami? Idite možete to da riješite. A, kako me sam znam. Double kill. Ojde pa. Aj ja, dagradno ga upucaj ga. Kao da se plašiš metka. Mi smo Zula. Headshot. Aj, ne mogu na svaku stranu da se obrćem, brate. Nije ti fora. Leader killer. Double kill. Headshot. Smrda je. Triple kill. Ej, profesionalno, to me neću da pričam. Butcher. Leader killer. E sad, apa. Ne, what the fuck ja radim? A, može sad čuo sam S15. Aj, završajte to mod. Si. To je to. Baci ti sebi bombu. Brate, ovo je puška, ne ona moja tantra. A ne sere, ti jebem. Opet nemam soki. Ne! Aj, ti sunce. Headshot. Ević. Ja sam stavio da se reloada. Jebem, sad ćemo mi da vidimo.
Leader killer. Double kill. Bam, kako se roka. Ne! Come on, dude. Leader killer. Double kill. Triple kill. Butcher. Kakav rampage. Majku ti jebem. Ja znam da ste vi uživali, ako je slobodno stavite like, share, subscribe, prema Light Loot. Otvaramo sezonu gaminga, ja znam da ste vi uživali, ako je to... nema veze. Vidite sljedeći klip, ćao, ne mogu više.